Shalom horas madihita saluhuna. Adora so tabigi turpu jamita pertanyaan. Jumulu ma tapasada rohata martanyaan. Asini roha madihamu do dame nasian debata ama. Dot sian Tuhan Yesus Kristus imana mangaramoti hamu saluhuna. Amin. Diamu ruas ni huria na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus. Jamita pertanyaan epistel Minggu 2 April 2020. Imana tersurat di buku Yesaya bidu 50 memuka mesian ayat 4 satu di ayat sia a sonoma didok disi. Nunga dilehon Tuhan Jehovah tuau dila sisean. Asa huboto pasaba mroha ninaluja marhite sian hatai. Sai disungguli duau galup sugut. Dipatinggil pinggolhu marbinigi songo sisean. Nunga dibuka Tuhan Jehovah pinggolhu. Jala dang majekel-jekel lau. Dang sumurut au tupudi. Hutarehod do balik tanggurukku tuhalak na mangalicini au. Dohot hurupku tuhalak na mamastapi. Dakku tabuniho buhikku mararupon haurahan dohot tijur. Alai Tuhan Jehovah do mangurupiau. Dibaini dang tarura kau. Alani hubai dubo hiku songo batu ping. Ai huboto hian naso tagamon tarura kau. Jonok do ibana na mamitoriau. Ise naing maruhum do tau atong marluhu mahita. Ise suhut alokku maruhum di pajonok matuau. Idama sayurupan ni Tuhan Jehovah duau. Tungise ma natuk manuruyau ima sahana. Dia mudo ngasa porsiaon di bagasan Kristus Yesus. Na parjulu nang berengota siya turpukon marhite ayat 1 ayat 5a. Pabua nang dijodo si Yesaya. Ditopa, ditiup jala diguhito di perbadia ibana. Asa diajar do ibana gabi sisian di dibata. Molo hata sisian, sian hata limudin, sian kata kerja lamat, namar lapatan mengajari. Pasomalkon, daksona di persikolaan, alai taringok tu pangalahu do hapistara do di persiajari ibadah. Diliot debatado di ibana dilan sisean. Imana mangukap si parionna. Jadi marhitioma ditutuho debatama sikap niya kasisianna. Ganup tiki nang ganup ari dipahi saribana. Jala toktong marbinegi kasisianna. Jadi asalam tumajom parbinegian jala margugu ibana laho mangulaon akau laoni ganuk manugu do disidungo hita asa martangiang. Disima hita diajari dewata asa gawe jolma napa somal-somal diri mabigi suarana. Jadi ganuk ari do diajari nasuhea marnatama ganuk akajolma na marsiajar. Alai asa saya toktong mian di bagasan gurunai dibuhai do si pareona asalam dia tusi hatanai. Jadi songo sisian ni Tuhan na niajaran na hita lasoni do Tuhan ni mangaliw pangajarion nang hagut wakana luja jalan asora. Ima manurusun semangat naung jinalona. Jadi marhite dilanai son podang natajong. Na margugu do ibana makatai. Molo madok hatana asa dibigi ganup halak hatana son hatani dibata.
dalam lau makehe yaka jolma naluja jala nasorat. Asa jolma na terlalapi na superduli iya. Alai sahira suada pakirimona gabe hicat siani. Jadi disima adong revolusi. Nah kedua dia mulu asa porsiau di ayat 5b 1 alai disido tong Jepang paralo manang akatak taman. Akasisian na mangadupi i di patorang diaton mabua pangalahon na manareho tangguru na mangalicingi manang mengumpat janggut di hata Indonesia di hata Batak di dok mamastapi hurupu ima tadan yakka pangalahon di bawah di Timur Tengah manijuri buhi na marlapatan manguhumi mangaliai. Jadi akana hona uhum si songoni nunga maila si tuturu dang diperduli hope jala direhei jala dianggap do naung ditadiko di batai bana. Jadi di somma na ibana sadar bahwa ai humokop hodo au tu maun akka hicca-hicca do pangarehe. Radedo rohana lahu manungguri akka dongarna bahwa di pangalau si songoni asa unang gabi madile. Dapat dulu dia mudah asa porsiaun ayat pitu akka bugas nai naguk rehe nang sitaunon dang nagabi pailahon siala ni bugasi dang gabi bui manirang salah si sia-sia di bata. Dia kana semangat tu si nama sei jala akana mangarehe sahala sisiani di bai sisiani do bohina na koraso batu ping manang batu keritil tudo sosioni masih Jeremia molo tabereng si Jeremia sada ya walu ala yang goau idama bahinoku maho sadari on gabe hutan agoting do gabe tiang busi do gabe parik haksa do paksa do tanoi. Jadi molo manggitoni dia mulu asa porsiaun pabua molo bahenonna buhina song batu ping ba dang murah ibana sumurut manang madele. Justru gawe lam tugudo rohana dia karehe-rehe naroti bana. Nah bapato dia mulu asa porsiaun dia walu satu sia mulu dihatai di si daksai hola sisian nau boto hasitonganna dia do paniri bata rikok do di hati dakko di jolu ni jolma nama mereng haliaun naige bisa ada bukti na di uhum di bata di bana dusun naung di bereng torok jolma di tiki molo marsaor do di bata tuk subui do di gotapon manang disirang marhiti akka alani akka padilian do akka pangujuna naroto akka sisiani alai justru disido di leon hagugon ditiki naroha maulo tu imana gak bisa dadala do ila patuduhon na margugu di mana laho memperjuakon do mangulaon hatani di bata. Jadi asa i sisian na marsiho mangasau di bata asa dijuma sisian di tonga-tonga ni rapu gudang so nasomal di ulon akka sisian di Tuhani alani dia mo sa porsiaon tabereng marupani marhiti turpukon molo suadong lu kesetian siswa daro pakokopotta molo tabereng di dalak kota gudang akka lampu lalu lintas molo disigala lampu narara nunga tatusi aha do lapatan ni lampui buasa molo dakso hita di lampu merah ba gabi bui mahita hona tilang hona uhum ima pikiran ni ganup akka jol mana mangatusi uduk jala taului ma saluna na hobar tu akka aturan jadi alai diakka na merasa marpuaso manang nakebal hukum manang naulu manur dang mabiari dia ke aturan di bulu si mana di lau si mana do uhumi
Jadi molo taja turpukon nama nungguli rohatta don nang hapor ta asa uduk jala gawe si pangului hita di holong ni rohani tu hatta tu hita dalam mama kuling hita asa tatusi ahana nek sudah rotta hobar tu aturan do uhumna namangiu dia mudo asa porsiaon perlu do songo sisia masuadau diri molo tabereng disadari Yesus doasa bui malua julmai dada ala namurai alai naulu di mana masuadau dirina tarsongon naung ditugihon si Petrus si Yakobus do si Yohanes songo sisianna alai tutu awalna nasida songo ganggu do dupe nasida mangatusi do maksud tujuan ni pelayan Yesus gawe atusi nasida ma pabotohon dalam nagawi sisian ikon radedu mana maswadahu dirina namangiu diangulo asa porsiaon tulus ni roha perludo sada bukti nagawi sisian ni Tuhan kita modo tulus do rohata ahate ulaun dang adong bihita marsidalian alai gabi pangului mahita sia tulus ni rohata so dia pe borak ni ulah notta do hobar di toa-toa ni na pinangiru ni Tuhan itu hita namangiu dia mudo asa porsiaon martua do ini na halak na manau di pangujunan jalonna do akatupal hanguluan marhite na di perbaga-baga tuakka na holong roha di ibana dumi marhite turpukon asa tahanguluhom ma laho maulahon hatani dewata dalam patugur rohatta nagawi sisian ni Tuhani jala tapuji ma Tuhani di bagasan gulutta ala di parwao dong tahun asa dipatau hita nagawi sisian naburju jalan setia di hadapan ni dewata dalam lamaudu tiak kaulona ame martanyang mahita ali Tuhan dewata amanami marhite-hite Tuhan nami Yesus Kristus patau mahami mangulaon hatami amin.